Сакӑр теҫеткере пулсан та лара-тӑра пӗлмест, халӑх ӗҫне хастар тӑвать, ваттисен канашне ертсе пырать. Элӗк районӗнчи Раиса Семенова вашаватлӑхӗпе те, пултарулӑхӗпе те палӑрса тӑрать. Ун ячӗпе район центрӗнчи музейре курав йӗркеленӗ. Кила тусӑм, ай темере, чун хурланчӗ, ай мӗн тӑвас, макӑртӑм та. Кӑҫалхи пӗрремӗш курава Элӗксем хӑйсен мухтавлӑ ентешне халалланӑ. «Ҫутӑ ӗмӗт» ятпа йӗркеленӗскер Сарплат хушма ят илнӗ Раиса Семенован тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе паллаштарать. Канӑва тухсан сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ та, ҫавӑнпа та унӑн 5 кӗнекипе паллашма пултаратпӑр эпир паянхи куравра. Унсӑрӑн пуҫне куравра унӑн кун-ҫулӗпе паллашма пулать. Вӑл чӑн та нумай ҫемьеллӗ, нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа та иккӗмӗш пулнӑ май унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн пӗчӗкрен вӑл хӑйӗнчен кӗҫӗннисене пӑхса ӳстернӗ. Раиса Тимофеевна пурнӑҫӑн анлӑ ҫулне Вӑрнарти техникумран пуҫласа шутланӑ. Анчах ҫемьери йывӑрлӑхӗсене пула ӑна пӑрахма тивнӗ. Вара Элӗкри Ҫӑлкуҫ ача садне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Раиса Тимофеевна нумай ҫул ача садӗнче вӑй хунӑ. 14 ҫул хушши ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сӑнӳкерчӗксем ҫинче ҫав вӑхӑта курма пултаратпӑр. 69-мӗш, 70-мӗш ҫулсем. Кайран Сарплат салари тӗп больницӑра тӑрӑшать. Йӑлкӑш ял тӑрӑх депутачӗ, «Дружба» хуҫалӑх бригадирӗ, ӑҫта ӗҫлесен те халӑхпа пӗрле. Спортпа та туслӑ, ветерансен канашӗвӗн совечӗн председателӗ пулса ӗҫлет вӑл. Пӗртте канлӗ ларса килте ҫавӑн пек телевизор умӗнче вӑхӑта сая ирттермест. Уявра ҫыравҫӑн хайлавӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри янрарӗҫ. Кунта килнисем хастар хӗрарӑмпа мухтаннине палӑртса малашне те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама сунчӗҫ. Вӗсем ват ҫын тӑват ҫын текен каларӑша Раиса Семенова пеккисене шута илсе каланине палӑртрӗҫ. Чунпа ватӑлма пӗлмен ӗҫ ветеранне тарават ушкӑн хисеп турӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Корнилов.